Nyob zoo tag nrho ib tsoom saib tsoom mloog thiab tsoom niam tsoom txiv uas hmov thiab tshua. Zoo siab hnub no rov tau ntsib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog rau saum huab saum cua no. Thov foom ib lo lus zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom hlob tsoom yau txhua txhua tus tias kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus rau tom ntej. Nyob mus rau hnub no kuv rov qab nrhiav tau ib qho coj los tham rau saum huab saum cua peb txhua leej txhua tus tau hnov thiab tau pom nyob mus tau paub los txog ntawm peb ib tug me ntxhais uas yog nws ho tau tsiv thiab mus yuav rau lwm haiv neeg uas nyob txawv rau lwm lub teb chaws uas los yuav cov haiv neeg uas yog tawv dawb los yog tawv dub ntawd. Tsoom niam tsoom txiv tsoom hlob tsoom yau tsoom mloog txhua leej txhua tus, leej twg tau hnov thiab tau pom nyob mus tau paub txog kuv qhov uas kuv muab tshaj tawm los yog rau saum huab saum cua no, nej txhua txhua tus rov tig thiab qee zog lub me sij hawm los nrog kuv mloog kuv tham thaum pib thiab thaum xaus, nws mus li cas thiab li cas nej txhua leej txhua tus thiaj paub txog qhov tseeb. Yog nej los mloog ib pliag xwb nej cia khiav thiab tawm mus lawm, nej yuav tsis paub txog qhov tseeb tias nws mus li cas thiab rau li cas. Nyob mus rau qhov ntawm no, no ces tus me ntxhais no, ua ntej kuv yuav tham kuv yuav muab tus me ntxhais no lub npe thiab nws qhov chaw nyob coj los tham ua ntej no ces kuv mam li tham txuas ntxiv mus. Nyob mus rau tus me ntxhais no, nws nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj ntawm nraum ib zaug peb nyob no, nws nyob rau lub teb chaws Nyab Laj teb. Nws lub npe hu ua Maiv Xeem Xyooj, los yog nws niam nws txiv ntawd kuj yog, ua ntej no ces nws yog Maiv Xeem Xyooj, tiam sis tom qab no no ces nws ho mus raws nws txiv mus yuav txiv yau no ces nws lub npe ho hu tias Maiv Xeem Lauj no ces nws muaj li uas ob lub xeem. Nws nyob mus los rau ntawm uas peb lub xeev Lais Tsau no, nws nyob rov nram uas qhov chaw lawv tias Foo Thom, lub npam Foo Mus, ces nws kuj yog ib tug me ntxhais uas nws kuj tau tsiv tau li 10 lub xyoo no lawm. No ces nws ho kuj tau mus yuav yog tib neeg uas nyob txawv lwm lub teb chaws. Qhov chaw ntawd no ces tus tib neeg qhov chaw nyob uas nws tus txiv uas yog tawv dawb no nyob no ces lub teb chaws ntawd lub npe hu tias BAF los BFAB no ces nws kuj tau nyob qhov chaw ntawd rau lub nroog los lub xeev ntawd. Ces lub sij hawm nws ho tau mus nrog nws tus txiv nyob qhov chaw ntawd, tus txiv tawv dawb no nyob qhov chaw ntawd no ces nws kuj nrog yuav tau tus txiv tawv dawb no tau li uas peb lub xyoo nyob rau qhov chaw ntawd. Ces lub sij hawm uas nws nyob tau qhov chaw ntawd no ces nws kuj yuav tus txiv ntawd nws twb xya muaj li uas ob tug me nyuam rau tus txiv uas yog tawv dawb ntawd lawm nyob lawm thiab. No ces lub sij hawm ntawd nws ho tsis yuav tus txiv thiab no ces tus txiv ho mus ua hauj lwm los yog tus txiv ntawd los kuj yog ib tug los pav uas loj thiab nws kuj yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj. Tiam sis tus ntxhais no uas muaj lub npe hu ua Maiv Xeem Lauj los yog Xeem Xyooj no, no ces nws rau qhov tus ntxhais no yog ob lub xeem lawm no yom. Ces yuav muab hais li rau qhov tseeb na ib zaug no nws los ua Hmoob Lauj lawm, tiam sis yav tag los nws ho ua Hmoob Xyooj no ces nws raws nws mus yuav txiv yau ces nws rov qab los ua Hmoob Lauj lawm na. Ces tus Maiv Xeem Lauj ntawm no, nws ho tau muab tus txiv no es tso tseg los yog nws ho muab nrauj, nws ho tau tsiv los yog nws ho tau khiav lawm thiab. Nws kuj tsis yuav tus txiv no thiab no ces tus txiv uas tawv dawb no, nws rov qab los txog ntawm cov kwv tij Hmoob Amelikas uas nyob rau tom Amelikas, nws kuj los yuav ib tug txiv Hmoob Amelikas tod thiab. No ces nyob mus rau ntawm uas lawv laij tawm rau saum, nws muab laij tawm rau saum nws lub Facebook uas tshaj tawm rau saum huab cua ces nws kuj tsis qhia nws tus txiv Hmoob Amelikas ntawd lub npe thiab tsis qhia qhov lub xeev uas nyob ntawd ces kuv yuav tham tsis tau tus kwv tij Hmoob Amelikas uas nyob rau Amelikas teb ntawd seb nws ho yuav tus txiv ntawd ho yog leej twg ces kuv yuav tham tsis tau qhov ntawd rau qhov tias, vim rau qhov tias nws tsis laij tawm saum Facebook ces nws tsuas dag tias, nws tsuas tso ees rau saum laij tawm saum Facebook tias kuv los yuav txiv Hmoob Amelikas lawm, kuv tsiv tom teb chaws tawv dawb los xwb no ces kuv los yuav Hmoob Amelikas no ces nws tsuas hais lo lus ntawd ces tsuas paub tias nws ib zaug no tab tom uas los nyob rau ntawm uas peb kwv tij Hmoob Amelikas nyob rau Hmoob Amelikas teb lawm xwb. No ces kuv tsuas muab tham tias nws tab tom nrauj tus txiv thwm ib tuaj, tus ob no ces rov qab yuav kwv tij Hmoob Amelikas nyob rau Amelikas teb lawm, los yuav peb haiv Hmoob Amelikas no ces nws ho los nyob rau tom teb chaws Amelikas ntawd lawm thiab. Ces tus muam lub npe hu Maiv Xeem Lauj ntawm no, nws kuj los yuav txiv nyob rau teb chaws Amelikas lawm. Nyob rau qhov tias tau pom ua ntu zus txhua txhua lub sij hawm thiab rau qhov tias nyob li peb kwv tij Hmoob uas Nyab Laj nyob rau Nyab Laj teb no, los mus rau peb cov ntxhais los yog cov niam tsev nyob rau Nyab Laj teb no, ntau tus twb tsis yog hais tias tsiv mus rau lwm lub teb chaws los lwm lub nroog. Yog cov uas yuav los rau peb teb chaws Nyab Laj ces cov uas nrauj kuj tsawg tsawg thiab yom. Tiam sis cov ntxhais uas mus txawv teb chaws thiab mus rau lwm lub teb chaws los lwm lub xeev los mus rau lwm qhov chaw lwm pab pawg thiab dhau peb teb chaws Nyab Laj los mus lawm, ces tsis muaj ib tug uas yuav ua ntau lub neej tsheej li. Yuav yuav tus no ob peb xyoos muab nrauj ho mus yuav lwm tus ob peb xyoos, ho yuav tus no ib ob hlis ho muab nrauj yuav lwm tus ib ob hlis, ces kuj yuav raws li ntawd xwb. Nyob mus rau tus ntxhais hu Maiv Xeem Lauj no nws tseem tab tom los yuav txiv uas nyob rau teb chaws Amelikas, tiam sis nws laij rau tau saum lub, tawm rau saum Facebook no ces nws lub Facebook ces muaj lub npe hu tias Lauj Lauj Xeem no ces yog nws lub Facebook. Ces tus duab nej tab tom pom no ces nws kuj tso tus duab no nyob rau saum huab cua thiab. Yog nej live rau ntawm lub Facebook no ces nej yuav tsum paub qhov tseeb thiab qhov tseeb ntsiab tseem ceeb uas nws tau tham qhia tau saum huab saum cua no. Nws kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab ntxim hlub heev li, tiam sis nws kuj tsis tham tias lub hauv paus yog vim li cas nws thiaj mus tau rau tom lub teb chaws tawv dawb ntawd no ces nws kuj tsis tham qhov no thiab no ces kuj tsis paub hais tias yog vim li cas nws thiaj mus tau rau ntawd. Tiam sis raws li peb xav pom los rau peb cov ntxhais nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces cov uas mus rau Suav teb los kuj muaj coob kawg, cov mus rau lwm lub teb chaws los kuj muaj coob kawg, vim rau qhov tias peb teb chaws Nyab Laj cov ntxhais coob heev, cov ntxhais tseem coob tshaj cov tub lawm thiab no ces cov ntxhais los kuj seem tsis muaj txiv yuav no ces lawv kuj ntshaw txiv thiab ntshaw txoj kev hlub thiab no los lawv thiaj tau mus nrhiav txog lawv txoj kev hlub, lawv thiaj tau mus nrhiav lawv lub neej lawm thiab xwb no los peb txhua txhua tus peb thiaj txhob cem thiab. Peb tsum tau qhuas tias nws muaj lub sab peev xwm zoo thiab nws muaj zoo lub tswv yim los yog muaj zoo lub laj lwm tswv yim zoo no ces nws thiaj mus nrhiav tau tus nws hlub nyob rau txawv lwm teb chaws. Tiam sis raws li peb tau pom hauv xov xwm los yog peb tau pom hauv ntaub ntawv txhua txhua tus tshaj tawm los peb tau pom live tawm Facebook twb yog yom, kuj muaj coob leej ntau tus uas mus yuav lwm haiv neeg thiab txawv peb teb chaws Nyab Laj ces lub neej tsis muaj hnub tsheej tau li. Yuav yuav tus ib ntsis, yuav yuav tus ob peb hnub, yuav ob peb xyoos los kuj nrauj tag li xwb, tsis muaj ib tug tias lub neej tsheej tias ib nqa nto ntuj li ib mloog nto ntsis, yuav lub neej plaub hau dawb cuag cag dos yuav nyob 120 xyoo, tsis tau muaj ib tug yuav nyob tau li ntawd hlo li. Txhua leej txhua tus, tsoom hlob tsoom yau txhua leej txhua tus, puav leej yog tias mus yuav txog rau txawv lwm teb chaws lawm ces lub neej muaj piam thiab muaj tawg thiab muaj rov qab los Nyab Laj teb xwb. Nyob mus rau txhua leej txhua tus uas cov poj niam nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no, kuv twb tau paub tau pom thiab ntsia ntsoov ntawm qhov muag tias nyob rau peb lub zos los kuj muaj thiab yom. Nyob mus rau cov poj niam uas tsiv Suav teb, tej tus tej thaum nws twb mus tau 10 ntau xyoo los xya yim xyoo, yus twb xav tias ntshe tej zaum twb tuag lawm lauj. Tiam sis nws tseem rov qab live tawm hauv Facebook los yog hauv YouTube los yog nyob rau YouTube, nws kuj tawm rau saud nws kuj quaj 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 quaj, nco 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 cuag tib neeg tab tom ua neeb los yog ua yaig ntag. Kuj tshee nyiam tshee quaj nws quaj taub hau nco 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 cuag ua neeb, haj tseem tias nco niam nco txiv nco teb chaws Nyab Laj kawg li yuav rov qab los. Ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom mloog txhua txhua tus, peb tau pom thiab tau paub txog qhov ntawm no, peb tsis tau muab tshaj tawm qhia rau peb tej poj niam los yog peb ho muab tshaj tawm los rau tej ntxhais hluas. Peb tsis txhob mus txawv rau lub teb chaws los yog lwm haiv neeg, vim rau qhov tias tsis yog peb haiv neeg Nyab Laj ces peb yuav lub neej tsis tsheej thiab tsis muaj hnub kawg hlo li. Nyob mus rau ntau tus ntxhais thiab tus ntxhais uas muaj lub npe hu tias Maiv Xeem Lauj no los, nws twb kuj tsiv mus dhau teb chaws Suav mus rau lwm haiv neeg, tseem tsiv dhau teb chaws Amelikas mus rau teb chaws tawv dawb tawv dub, tiam sis nws tseem rov qab yuav tsiv rov qab los thiab. Nws kuj tau live rau saum Facebook tias nws nyob tau teb chaws Amelikas ntawd los kuj tsis haum siab thiab, nws yuav rov qab los Suav teb thiab no. Yog tias nws rov qab los txog Suav teb lawm ces vam thiab cia siab tias nws yuav rov qab los txog Nyab Laj xwb xwb li. Rau qhov tias teb chaws Suav nyob ze Nyab Laj kawg li ces nws yuav rov qab los peb teb chaws Nyab Laj no thiab. Tiam sis txhua leej txhua tus yuav tsum tau ceev faj, thiab txhua txhua tus yuav tsum tau txav deb cov tib neeg uas ncig ntuj ncig teb no. Cov neeg ntawm no zoo li rab riam, nws tsis yog tias ob sab ntses xwb, nws yuav plaub sab ntses, nej ntsib qhov twg twb hlais tes na. Rau qhov tias cov ntxhais no lawv mus kawm tiav lawm, lawv yuav los ntxhua yus tej poj niam uas tseem zoo nkauj, los yus tej poj niam mos mos yuav qhuav yuav, los yus rov qab los ntxhua luag tej neeg uas tab tom zoo zoo, es lub neej tab tom tawg paj txi txiv, los haj tseem muaj nyiaj muaj kub, zoo lub paj tseem tawg tshiab ua niam txiv nyob, lub paj tseem tawg tshiab zoo lub hnub qhuav tawm nram qab ntug tuaj xwb, tseem ci ntsa iab rau lub ntiaj teb los ntshe nws yuav los muab yus lub neej rhuav tawg, los yog nws ho yuav los muab yus lub neej ua puas thiab ua piam mus thiab. Rau qhov tias cov poj niam ib txwm tsis tsim txiaj no ces nws txog lub teb chaws twg los nws kuj phem li no. Peb txhua leej txhua tus tau ceev faj txog cov poj niam uas mus txawv mus tom Suav teb los, los yog ho mus lwm lub teb chaws los, los yog ho ib txwm nyob teb chaws Nyab Laj tab sis ib txwm ua tus neeg tsis tsheej haj, muab tham tias ib txwm ua niam ntiav ncig ntuj ncig teb, ces peb tsum tau ceev faj thiab txav deb txog rau cov poj niam uas ntawm no. Lawv yog ib hauv tshuaj uas lom tau tib neeg tuag thiab cawm tau tib neeg ciaj zoo li hauv koob muaj tsuas. Lawv yuav tsim teeb meem rau txhua txhua tus thiab lawv yuav tsa txhua txhua tus lub neej lub sij hawm twg los yeej tau. Thiab nyob mus rau cov poj niam uas nws kuj tau khiav rau Suav teb los, los yog mus rau cov poj niam uas mus tau lwm lub teb chaws txawv los, peb yuav tsum tsis txhob yuav txog cov ntawm no. Luag tsuas los lam ntxhua yus lub neej thiab thaum luag tsis muaj chaw nyob, luag tsis tau mov noj rau luag lub plab, ces luag lam nqa luag lub cev los ntxhua mov noj kom rau luag lub plab. Thaum luag noj tsau npo lawm ces luag yuav nrov plawg rau lub teb chaws, los luag yuav ya ntxiag rau lwm qhov, los luag yuav ntxhua yus tej poj niam zoo nkauj coj mus muag, los luag yuav ntxhua tej ntxhais mos coj mus muag. Nyob mus rau txhua txhua tus thiab txhua qhov chaw cov uas mus tom Suav los peb tau pom thiab tau paub. Lawv mus txog tod lawv mas Suav muab lawv ntaus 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 pob muag tej to tag los lawv tsis kav qhia li Suav ntaus. Lawv txom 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 nyem lawv twb yuav tuag los lawv dag tias tom Suav mas cov txiv nim hlub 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 nws yuav tau cov los pav mas pw tsheej hnub tsheej hnub. Lub sij hawm thaum kuv hov mas lawv mas tam sim mas los pav muab ntaus muab tsuj tsuj nraum zoov los, lawv hu xov tooj los tsev, hauv tsev hu los xov tooj los yog ntaus Facebook mus rau lawv ces lawv dhia los mus pw hauv txaj hauv ua txuj tias, ab lauj, kuv tseem pw qhov no thiab tau zoo kawg li. Cov no lawv los ntxhua cov ntxhais, los lawv los ntxhua cov poj niam nyob rau teb chaws Nyab Laj no rov qab coj mus muag rau ib tom. Ces nyob li Suav kuj tias yog tias koj tsis ntxhua li ko ces, koj tsis hu xov tooj los koj tsis mus ntxhua cov ntxhais tom ko ces kuv muab koj tua pov tseg, muab koj ntaus tuag tom no. Ces nws kuj ntshai thiab ces nws kuj hu xov tooj, nws pleev qhaub thiab tsuag tsuag, nws thaj nam los cuag li peb ua nam yom. Nws pleev qhaub thiab tag ces nws kuj ua nws zoo nkauj ces nws kuj hu maiv xov tooj tias tom no mas pw noj pw nyob xwb. Ces nws txog tod nws yuav tuag no ces lawv kuj twb riam twb phom taub hau ces nws ntshai thiab no ces nws yuav los dag peb txhua txhua tus teb chaws no rov qab mus tod los kuj tseem muaj thiab. No peb tsum tau ceev faj txog cov poj niam uas mus rau Suav teb los yog tsiv mus rau teb chaws tawv dawb los yog tsiv rau lwm lub teb chaws rov qab los no ces peb tsum tau ceev faj txog cov poj niam no. Cov no yog ib cov neeg uas tsis zoo, thiab cov no ib cov neeg uas tsis tsheej haj, cov no ib txwm yog neeg phem no ces peb tsum tau txav deb thiab. Peb tsis txhob pub peb tej poj niam los yog peb tsis txhob pub tej me ntxhais hluas los txhua tus mus nrog ib yam nyab laj hais txhob mus tiab xub nrog cov tib neeg uas ib txwm ua phem thiab ua kev tsis zoo no, lawv tsis tsheej haj no cov no ces yuav los ntxhua tau peb lub neej piam los yog yuav los mus dag tau lwm haiv neeg los yuav mus dag tau lwm pab pawg uas kom piam thiab raws nws mus. Nws twb txhaum thiab nws tsis muaj ntsej muag lawm ces nws yuav dag kom txhua txhua tus piam zoo li nws thiab no ces nws yuav dag ntxiv rau tom ntej. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog, kuv muab tham qhov ntawm no txawm tias yuav tau siab leej twg los ho zam lub txim pab pub rau kuv thiab. Nyob raws li tus muam ntawm no uas muaj npe hu tias Maiv Xeem Lauj no koj ho tau hnov, koj nyob rau Amelikas teb koj txiv ntawd koj ho tau hnov tau pom nyob mus tau paub no los koj ho zam lub txim pab pub rau kuv thiab, rau qhov tias kuv tsuas tham raws li uas saum huab saum cua xwb, txhua tsav txhua yam los kuv hais tau siab koj los zam lub txim pab pub rau kuv thiab. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog, kuv tsuas li ntsib nej txhua txhua tus no xwb. Vam thiab cia siab tias nej txhua txhua tus yuav txhawb kuv lub zog thiab yuav nrog kuv niam lub YouTube no kom nrov tom ntej. Thiab nej yog leej twg xav noog txog kuv cov xwm txheej los yog xov xwm kuv tham rau saum huab cua ces nej nrog kuv niam, nej nrog kuv niam no ces lwm zaug kuv tham txhua tsav txhua yam los nej thiaj li pom thiab nej thiaj yuav paub txog kuv. Nyob zoo peb txhua txhua tus, kuv tsuas ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaug.